Осы күнге дейін қайда болдың? Ақыры келген екенсің, жауап бересің. Ақыры тірі екенсің, көкемнен неге есеп сұрамадың? Нені күтіп жүрсің, әке? Солай болуы қажет болды. Басқа сұрақ қойма. Солай болуы қажет деген не сөз? Мені бала көремісің? Сен куә болмадың, алайда мен ер жеттім. Енді алдыма келіп мен осындамын, осыған дейін жасырындым дейсің. Неге? Неге? Мені сендіретіндей жауабың жоқ қой, ә? Боран, балам. Не істеуім керек еді? Алдарыңа осылай шығуым керек пе еді? Көкемді атуға бармасам көзімізге көрінбес пе едің? Иә. Бәрі қайғыдан құса болды. Rüzgar senin ölgenin esen almağandıktan onu beyit basına aparımızga tura geldi. Apası oğan kaçıs bolğanındı kalay tüsündürerim bilmedi. Ol kabır sen işin qazıldı, äke. Mağan bunu kölsetüge kanday kakın bar? Akırı tirekensin, nege gelmedin? Mine, keldin be? Mine, kelmedin be? Hı-hı. Mine, kelmedin be? Көкем қаншама рет Эвруды өлтірмекші болды. Соның бәріне өзің куә болыпсың. Адам мен Майя да сондай. Сен балаларыңды осылай жарты жолда тастап кететін адамсың ба? Оларға нағыз керек уақытта сен сағынып жүргенде жарты жолда тастап кете бересің бе? Айтсаңшы. Ұлым, қайда барасың? Өзіме тесіл жерге. Уайымдама. Сені көргенімді тірекеніңді ешкінге айтпайым. Мұна күйіңді көру оларға өлгеніңді естіген енді ауыр тиер сөзсіз. Өйткен сен... Балаларын қайғырып жүргенде, неге екенін айтпастан қашып кетесің, не жасырынып қаласың? Не жасырынып қаласың? Сен осындайсың, әке! Боран! Давай. Боран. Сен балаларыңды осылай жарты жолда тастап кететін адамсың ба? Оларға нағыз керек уақытта сені сағынып жүргенде жарты жолда тастап кете бересің бе? Мына күйіңді көру оларға өлгеніңді естігеннен де ауыр тиеді. Өйткен сен балаларын қайғырып жүргенде неге екенін айтпастан қашып кетесің? Не жасырынып қаласың? Баласын бұл жерден кетейін. Елеткен қалдым шаруасын шешеді. Егер осында қалсақ мәселе мүлде ушығып кетеді. Сен сезіммен сағынышқа тым беріліп жүрсің. Жоқ. Бұрын дұрыс айтады. Мен оларды жарты жолда тастап кеттім. Алдарына баруға шешім шығардым. Саған қолдау көрсету үшін, тілектерімді орындау үшін осында жүрмін. Алайда көріп біле тұра, сонда үлкен қателік орнына жол беремін. Сен маған егер ұмытсаң мені тоқтат, есіме сал деп едім. Тамам, бұдызды бұл көтті. Беуді. Қайын болды.
Sen mağın eğer umursan, meni toptak, esime sal dedin. Olarga kaytadan kayıp çektir almayın dememiş miydin? Endi ne özgeldi? Ya, kanday şeşim çıkarsan da eşine de almayın. Menimşe tağı oylanmayın dedin. Oylanadın eşine şok. Josparımızdan bari bozuldu. Boran aydat deyip şıkmaysın da. Hı, şıkmasın mıydın mı? Boran aydat deyip şıkmaksın da. Boran. Ayt payda. Gözünün kayığı. Aşu. Mahabat. Iza. Bärin gördüm. Kaysına kararım da bilmedim. Kırsıktığı mağan tartıp da. Olu eşkimge aytpaydı. Şişimde çıkardım. El gözüne körünetin vaqt geldi. Kendal men gan emes. Bärin men esep ayırsam. Kerek bolsa esep berem. Kerek bolsa esep sorayım. Özüm de. Alayda. Alayda deyitin eştiğiniz yok. Jizonaltınşı bölümünün sonu. Filmde kazak tiline audargan Kazakistan Ulttuk Telearnası 2022 yıl. Jizon jete. Birden basak edik.